Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat lagi memanfaatkan masa pada pagi ini untuk menambah ilmu yang bermanfaat sesuai dengan doa kita selesai salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, atau Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kami mohon kepadamu agar diberi ilmu yang bermanfaat. Topik kita pada pagi ini, ilmu yang sangat bermanfaat melebihi ilmu-ilmu yang lain, yaitu mengenal Allah. Pagi ini kita gunakan buku Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kita akan belajar pada hari ini lebih kurang 10 halaman, 10 muka surat, yaitu tentang kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna. Kaedah, formula, cara yang tepat mengenal Allah. Kita langsung saja kepada buku. Sedikit tambahan, kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna ada 6 kaedah. Ada 6 kaedah. Tetapi berdasarkan permohonan dan permintaan serta harapan dari kebanyakan follower, Ustaz, boleh tak bahas kaedah dengan lebih detail? Sebab kami kalau baca sendiri tidak begitu faham. Memang betul, bahasa tulisan beza dengan bahasa jika kita dengar. Pemahaman kita dengan membaca tak sama dengan pemahaman kita dengan mendengar penjelasan. Apalagi penjelasan itu dari orang yang menulisnya, yang menyusunnya. Ada kelebihan berbanding hanya sekedar membaca. Nah, buku ini Ustaz tulis, Ustaz olah dengan bahasa yang mudah. Namun demikian, bahasa bacaan tak sama dengan bahasa pendengaran. Jadi atas dasar itu Ustaz tidak jadi membahas pagi ini ke-6 kaedah. Bukan 6 tapi 3 saja.
kita buat 2 kali. Sebab bagi kita pemahaman itu sangat mustahak. Tak jadi 20 muka surat, tapi 10 saja atau 9 saja. InsyaAllah sempat dalam masa 1,5 jam. Okey. Dan Ustaz yakin para jamaah telah pun baca. Sedikit sebanyak dah mula faham. Barangkali Ustaz tidak baca secara detail, baca sedikit Ustaz explain. Kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna. Kaedah mempelajari nama-nama Allah yang terbaik. Itu terjemahan bahasa kita. Kedudukan Al-Asma'ul Husna sangat tinggi. Kedudukan Al-Asma'ul Husna sangat tinggi dan agung di dalam Islam. Sebagaimana dinyatakan di atas. Kita dah sebut beberapa kali pada pelajaran terdahulu. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Iman perlu ditopang oleh 3 knowledge. Yang pertama sekali ma'rifatullah, mengenal Allah. Baru disusuli ma'rifatun Nabi. Baru disusuli ma'rifatud dinil Islami. Kenal Rasul, kenal selok-belok agama, itu nomor 2 dan nomor 3. Nomor 1, ma'rifatullah. Dengan itu, seseorang baru memiliki iman yang tepat. Sedangkan cara umat Islam memahaminya pula, ini umat Islam dalam memahami atau mengenal Allah, ada mengikuti cara yang benar, hak, dan tidak kurang pula ada yang mengikuti cara yang salah atau batil. Allah cakap begini, nama dan sifatnya, dia cakap begitu. Tidak. Tak boleh cakap Allah itu bersemayam di atas arasy. Kita mesti robah kepada makna lain. Allah cakap dalam Al-Quran, dia memiliki tangan. Jangan kata Allah itu mempunyai tangan. Kita mesti takwil pada makna lain. Cara mana yang betul? Inilah gunanya pencerahan ini. Ilmu ma'rifatullah ini sangat mustahak. Sebab terdapat di kalangan umat Islam sendiri. Ada yang mempelajari nama Allah dengan cara yang betul, hak, dan ada yang ikut cara yang batil. Di antara punca adanya penyebab utama, ini. Apa puncanya Ustaz? Apa sebabnya boleh terjadi demikian? Di antara punca atau penyebab utama mereka tersalah dalam memahami Al-Asma'ul Husna ialah karena sikap ta'assub, fanatik, dan jahil atau kurang ilmu tentang kaedah-kaedah dalam mempelajari nama-nama Allah. Di sini perlunya kepada kaedah, formula, panduan. Sila jamaah nanti setelah kita bahas ke-6 kaedah ni, bila dirasa salah, tolong kritik dengan kritikan yang membina. Tolong tanya, mendapatkan pencerahan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala melarang dengan tegas sikap mengikut jalan orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama Allah. Kita dah jelaskan beberapa kali dalam ceramah terdahulu ketika menafsirkan ayat ini. Ayat 180 dari surat Al-A'raf. Kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Hanya milik Allah al-asma'ul husna. Maka berdoalah, memohonlah kepadanya dengan menyebut al-asma'ul husna itu. Lalu apa kata Allah? Melarang. Dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama Allah. Allah suruh tinggalkan orang yang menyimpang dalam menyebut nama Allah. Atas sebab itulah, agar terhindar dari kemungkinan penyimpangan tersebut, maka kita wajib mempelajari al-asma'ul husna, mengikuti kaedah-kaedah yang betul. Di antara kaedah itu adalah seperti berikut. Okey, sekarang kita masuk kaedah yang pertama. Kaedah yang pertama ini tidak begitu susah memahaminya. Apa dia? Nama-nama Allah semuanya husna. Nama-nama Allah semuanya husna. Husna, bahasa kita, maknanya terbaik, yang paling baik. Dengan bahasa mudah, semua nama Allah adalah baik-baik belaka. Okey, keterangannya. Semua nama Allah mengandungi sifat yang sangat sempurna dan tidak mengandungi kekurangan atau kecacatan walau sedikit. Walau sedikit. Berikut akan dinyatakan beberapa contoh. Ini melalui contoh. Walaupun Ustaz dah tulis, tapi masih lagi perlu kepada penerangan supaya mantap. Nama Allah Al-Hayyu. Al-Hayyu itu nama Allah yang maha hidup. Ia adalah salah satu dari nama-nama Allah. Nama ini mengandungi sifat kehidupan yang sangat sempurna. Walaupun manusia juga hidup, makhluk juga hidup, tapi hidup kita tidak sempurna. Terutama, hidup kita bermula dari tiada. Dan hidup kita yang sekarang akan berakhir dengan binasa atau kematian. Hidup di sisi Allah tak seperti itu. Kita teruskan. Antaranya, kehidupannya Allah tidak didahului oleh ketiadaan dan tidak pula diakhiri dengan kebinasaan. Kehidupan demikian pasti mengandungi segala sifat kesempurnaan. Sama ada dari sudut ilmunya Allah yang maha hidup itu, ilmunya luar biasa, sifat kuasanya mengatasi segala-galanya, sifat mendengarnya, sifat melihatnya, semuanya hebat-hebat belaka. Manusia walaupun hidup, selain akan mati, pendengarannya ada tibanya akan kurang pendengarannya, malah ada sampai kepada pekak. Dia boleh melihat, ada masanya dia jadi rabun. Walaupun dia ada ilmu, kadang-kadang dia lupa. Itu hidup di sisi manusia. Baru satu contoh. Allah Subhanahu wa taala menyebut sifat Al-Hayyu ini di dalam ayat sangat istimewa, yaitu ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la naum. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, Maha hidup,
dan mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Dia tidak ngantuk dan dia tidak tidur. Sila baca Akidah Jilid 1 di bawah topik Tauhid dan Ayatul Kursi. Dalam buku tersebut Ustaz jelas panjang lebar. Okey, kita fokus kepada Al-Hayyu. Allah Maha Hidup. Apa lawan hidup? Mati. Mati ada berapa jenis? 2. Mati sebenar, nyawa dicabut. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, mati sementara. Tidur. Allah Subhanahu wa taala nak menyebutkan betapa sempurnanya Al-Hayyu Maha Hidup di sisinya. Lalu Allah Subhanahu wa taala nafikan kematian. Bukan mati yang sebenar, mati sementara pun tidak. Wala naum. Allah tidak tidur. Jangankan mati sementara tidak, la ta'khudhuhu sinatun. Mengantuk pun tidak. Lihat, Allah hendak jelaskan sifat Maha Hidup yang ada di sisinya. Jangankan tidak berakhir dengan kematian yang sebenar, mati sementara pun tidak. Jangankan mati sementara, yakni tidur, ngantuk pun tidak. Mukaddimah tidur pun tidak. Bayangkan macam mana hebatnya hidup di sisi Allah. Yes, itu maksudnya. Yang kedua, nama Allah Al-Alim. Kita pindah pula pada contoh yang lain. Allah Maha Mengetahui. Ia adalah salah satu nama dari nama-nama Allah. Nama ini mengandungi ilmu yang sangat sempurna, yang tidak didahului oleh kejahilan, dan tidak pula diakhiri dengan kelalaian dan kealfaan. Ilmu Allah senantiasa. Allah berfirman, sebagaimana kata-kata Nabi Musa alaihi salatu wassalam, qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Musa menjawab, pengetahuan tentang itu ada di sisi Tuhanmu. Di dalam sebuah kitab Lauh Mahfuz. Tuhan kami tidak akan salah dan tidak pula lupa. Sudah menyebut ilmu Allah diikuti dengan Allah tidak lupa, Allah tidak lalai. Beza dengan ilmu yang ada pada manusia. Dia ada ilmu sekarang yang sebelumnya dia jahil. Ilmu yang dia miliki sekarang tak berapa lama lupa. Itu ilmu yang ada di sisi makhluk. Allah tak macam itu. Ilmu Allah sangat luas, mencakupi segala sesuatu. Sama ada secara global, ijmali, atau terperinci, tafsili. Sama ada yang berkaitan dengan perbuatannya, perbuatan Allah, atau yang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan makhluk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa
illa fi kitabim mubin. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang ghaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Dan Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Dan tiada sehelai daun pun yang gugur, melainkan Dia mengetahuinya. Berapa bilangannya? Daun yang mana satu? Terletak di hutan belantara yang mana satu? Semua Allah tahu. Dan tidaklah jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi. Dan tidak sesuatu pun yang basah atau yang kering, melainkan tertulis dalam kitab yang nyata, yakni Lauh Mahfuz. Allahu Akbar. Dalam minggu lalu kita disedihkan dengan satu peristiwa. Jatuhnya pesawat Sriwijaya di kawasan Pulau Seribu berdekatan dengan Jakarta, menjunam ke laut. Allah tahu itu akan berlaku. Tapi kita tak tahu berapa banyak couple, berapa banyak anak-anak kecil, berapa banyak orang-orang penting, semuanya mati. Termasuk pilot yang taat. Karena kita tak tahu. Itu sebabnya sebelum berangkat, banyak-banyaklah berdoa kepada Allah. Banyak-banyaklah beristighfar. Sepanjang jalan ingat Allah. Kalau perlu baca Al-Quran. Kalau mati pun, mati dalam husnul khatimah. Kita doakan mudah-mudahan semua mereka, khasnya yang beragama Islam, mendapat tempat yang baik di sisi Allah Azza wa Jalla. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kita teruskan dengan satu lagi contoh. Nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pengasih. Ia adalah salah satu dari nama-nama Allah. Malah Ustaz pernah sebut sebelum ini. Ar-Rahman adalah di antara nama khas untuk Allah sahaja. Tak boleh makhluk, tak boleh manusia dipanggil dengan Rahman. Boleh dengan syarat mesti ditambah Abdul di depannya. Abdur Rahman. Sebabnya orang Arab Saudi sangat suka dengan nama Abdur Rahman. Ustaz punya bos ketika kerja di Kedutaan Arab Saudi, bahagian Islamic Counselor, penasihat agama, sejak tahun 80. Islamic Counselor sudah ada di Malaysia. Dalam istilah lain, attache agama. Kan ada attache pendidikan, ada attache militer, ada attache agama. Setengah-setengah kawasan dipanggil dengan mulhaq dini, attache agama. Setengah-setengah negeri, mulhaq dini, attache agama dipanggil mustasyar Islami, Islamic Counselor. Nak cerita, sampai hari ini, sudah 5 pergantian. Semuanya bernama Abdul Rahman. Abdul Rahman Ain, Abdul Rahman Ghannam, Abdul Rahman. Cuma belakangnya saja ada perbezaan. Okey. Oleh sebab itu orang yang punya nama Abdul Rahman jangan dipanggil jangan dipanggil Rahman sini. No. Hendaklah dipanggil dengan nama yang lengkap Abdul Rahman. Berbeza dengan Abdul Rahim. Berbeza dengan Abdul Ghafur.
boleh dipanggil Ghafur. Abdul Rahim boleh dipanggil Rahim. Abdul Sattar boleh dipanggil Sattar. Abdul Jabbar boleh dipanggil Jabbar, tapi Abdul Rahman tidak. Sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, Allah disifati dengan Ar-Rahman dahulu, baru Ar-Rahim dalam Bismillahirrahmanirrahim. Nama ini mengandungi rahmat, kasih sayang Allah yang sangat sempurna dan sangat luas rahmatnya. Ini sebagaimana firman Allah, Allah sebut, wa rahmati wasi'at kulla syai' fasa'aktubuha lilladzina yattaqun wa yu'tuna az-zakata walladzina hum biayatina yu'minun. Dan rahmatku, kata Allah, Allah yang cakap, dan rahmatku meliputi segala sesuatu. Sebabnya ketika kita mempelajari nama Allah nanti, Ar-Rahman, Ar-Rahman mengandung makna kasih sayang Allah tak pilih bulu. Dia orang Islam ke, dia orang kafir, dia orang baik ke, dia orang jahat, Allah tetap kasih kepada mereka. Ekoran daripada kasihnya, sayangnya, yang tak pilih bulu, mereka juga layak menghirup oksigen milik Allah. Mereka juga bila berusaha layak dapat rezeki. Mereka juga bila selalu jaga kesihatan, mereka akan sehat. Allah tak bagi itu semua kepada orang beriman sahaja. Itu termasuk di dalam Ar-Rahman. Itu sebabnya Allah kata rahmatnya sangat luas. Cuma manusia saja yang kadang-kadang tak tahu diri. Tidak segera taubat kepada Allah yang Maha Pemberi. Tidak bersyukur terhadap pemberian Allah. Padahal apa saja yang Allah beri sebenarnya itu amanah. Itu sebenarnya ujian. Allah nak menguji. Awak pandai tak salurkan pada tempat-tempat yang baik? Atau awak kedekut, bakhil? Itu sebabnya pada ayat 7, surat Ibrahim. Jangan lupa, kalau Ustaz sebut ayat, surah, tulis di sampingnya. Dia berguna. Biar buku kita ni penuh dengan coretan di samping. Semua itu nanti akan dibaca oleh anak cucu di belakang hari. Surat Ibrahim ayat 7. Ayat ini sangat popular. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu syukuri nikmatku, akan ku tambah-tambah lagi nikmatku itu. Jika kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Itu sebabnya Ustaz ucapkan banyak terima kasih pada para jemaah yang menyumbang, yang wakaf, yang infak, yang sedekah untuk pembinaan masjid, pembinaan rumah tahfiz, beri makan budak-budak yang hafal Quran. Sehingga ada istilah, tak akan miskin orang yang suka bersedekah. Malah makin kaya saja, terutama kaya hati. Apalagi kata Nabi, laisal ghina an kathratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Bukanlah yang dikatakan kaya orang yang banyak harta, tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Bila cukup nisab, dia keluarkan zakat. Bila ada kelebihan, dia akan infak. Apalagi, semua kita tahu, menurut Nabi dalam hadis sahih, setiap pagi malaikat di langit, dua malaikat di langit akan melaungkan, Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami,
A'ti munfiqan khalafa. Berilah orang yang suka infak, sedekah, gantiannya. Apa yang mereka sedekah, ya Allah tolong beri gantiannya. Allahumma, kata malaikat yang satu lagi, binasakanlah kepada orang yang bakhil. Mumsika, yaitu orang yang kedekut, orang yang tangkal jering. Binasakanlah hartanya. Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hadis yang lain, apa kata Nabi? Allah Subhanahu wa taala pasti akan menolong selama orang tersebut suka menolong orang lain. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah pasti akan tolong hambanya yang suka menolong orang lain. Jangan dikira yang kita tolong ini tak ada faedahnya. Tak. Apalagi kata Nabi dalam hadis lain, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia selalu mengatakan itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal kata Nabi, hartanya 3 saja. Apa yang dia makan habis. Apa yang dia pakai lusuh. Nah, yang ketiga, apa yang dia sedekahkan. Dia akan memperoleh nanti gantiannya di akhirat. Sebenarnya dia sedekah, itu harta yang sebenar. Baik, kita teruskan. Kebaikan yang terkandung di dalam nama-nama Allah. Ini penjelasan lanjut. Kebaikan yang terkandung di dalam nama-nama Allah adalah jika ditinjau dari nama tersebut secara berasingan. Namun demikian, jika nama-nama Allah itu disebut secara bergandengan dengan namanya yang lain, maka penggabungan itu membawa makna kesempurnaan di atas kesempurnaan. Ustaz pernah mendapat pertanyaan dari jemaah setelah baca bahagian ini. Apa maksudnya Pak Ustaz? Walaupun Ustaz dah buat contohnya di bawah, Ustaz jawab, setiap nama Allah mempunyai kesempurnaan. Al-Hayyu, contoh tadi, Maha hidup, sempurna tak hidup Allah. Al-Alimu, Maha mengetahui, sempurna tak pengetahuan Allah. Ar-Rahman, Allah Maha pengasih, sempurna tak kasih sayang Allah? Sempurna. Jika ditinjau pada setiap nama Allah. Tapi bila nama Allah disebut bergandengan dengan namanya yang lain, jadi 2. Ar-Rahmanir Rahim, Al-Azizul Hakim, Sami'un Alim. Sami'un nama, Alim juga nama. Aziz nama Allah, Al-Hakim juga nama Allah. Ar-Rahman nama Allah, Ar-Rahim juga nama Allah yang lain. Maksudnya, bila disebut satu saja nama Allah, dah sempurnanya luar biasa, lebih-lebih lagi bila nama Allah itu disebut bergandengan. Dia membawa kesempurnaan. Di atas kesempurnaan. Mungkin istilah itu yang kita kurang faham. Ustaz buat contoh bebas sajalah.
Al-Aziz, orang yang perkasa, gagah. Allah Maha Gagah. Allah Maha Perkasa, namanya Al-Aziz. Al-Hakim, Allah Maha Bijaksana. Sudahlah Al-Aziz itu mempunyai makna keperkasaan Allah luar biasa, ditambah pula dengan Al-Hakim, bijaksananya Allah luar biasa, tidak ada tolok bandingannya. Tapi bila sifat itu disandarkan kepada makhluk, barangkali dia orang yang perkasa, gagah, ada kemungkinan tak insan yang gagah itu kurang bijaksana? Barangkali dia seseorang yang bijaksana, tapi barangkali dia bukan orang yang gagah. Badannya kurus, malah kadang-kadang sakit-sakitan, tapi dia bijak. Yes. Itu semua tak berlaku bagi Allah. Allah sudahlah, dia itu perkasa, dia bijak pula. Tengok sajalah acara gulat, wrestling. Kadang-kadang wrestler, penggulat yang badannya tidak begitu besar dapat mengalahkan yang badannya besar dan gagah, lagi tinggi. Apa sebab? Karena wrestler tersebut ada kebijakan. Walaupun dia tidak gagah, tidak segagah lawannya. Cukuplah itu sebagai contoh. Jadi Allah selain gagah, dia juga bijaksana. Itu maksudnya. Itu maksudnya berkumpul pada Allah bila dua sifat dia mengandung kesempurnaan di atas kesempurnaan. Manusia tidak begitu. Manusia kadang-kadang mentang-mentang dia perkasa, segala-galanya miliknya, polisi miliknya, mahkamah miliknya, tentera miliknya, lalu dia buat suka-suka hati terhadap rakyat. Ini terjadi di negara antah berantah. Tak usah sebut nama negaranya. InsyaAllah tidak terjadi di Malaysia. Mentang-mentang dia ada kuasa, Al-Aziz, gagah, dia tidak hikmah, dia tidak adil. Tapi Allah tak macam itu. Ustaz kira cukuplah dalam kita memahami kaedah pertama. Semua nama Allah adalah baik belaka. Itu satu. Ingat. Yang kedua, ini agak sedikit rumit. Ustaz juga ketika menulis, makan masa juga untuk memahaminya sampai faham betul, baru Ustaz tulis. Ustaz baca sedikit. Nama-nama Allah A'lam dan Awsaf. Nama-nama Allah adalah A'lam dan Awsaf. Ustaz tak dapat terjemahkan dengan satu bahasa dalam bahasa kita. Ada dalam bahasa Arab yang kita tidak boleh terjemahkan dengan satu kata. Umpamanya taqwa. Taqwa tak boleh diartikan dengan takut saja. Sebab mengharap pun salah satu unsur taqwa. Sebabnya kata Sayyidina Ali, taqwa ialah kamu buat suruhan Allah, kamu jauhi larangannya. Buat suruhan saja belum taqwa. Salat, puasa, naik haji, tapi juga rasuah. Tapi meninggi suara pada mak bapak. Takwa tak dapat diterjemahkan dengan. Oleh sebab itu, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Kemudian baru ditafsirkan. Begitu juga a'lam dan awsaf. Ustaz baca sedikit. Nama-nama Allah adalah a'lam.
A'lam adalah bentuk jamak bagi alam. Alam ini maksud di sini adalah nama diri. Dalam bahasa Arab, alam ini ada bermacam-macam. Ada alam dunia ini, ada alam dengan makna bendera, ada alam dengan makna nama diri. Ini maksudnya nama diri di sini untuk Allah adalah alam. Bukan makna alam itu baharu ya. Kalau kita belajar al-asma, kalau kita belajar sifat 20, alam dikatakan baharu. Bukan dengan maksud itu. Alam adalah nama diri bagi Allah. Nama-nama Allah adalah a'lam. Jika ia menunjuki kepada zat Allah. Ini bahagian penting. Nama-nama Allah adalah a'lam. Bila menunjuki, bila refer kepada zat yang satu, yakni Allah. Dan nama-nama Allah adalah awsaf atau sifat. Jamak dari sifat. Jika ia menunjukkan kepada maknanya. Lihat. Alam bila menunjuk kepada yang punya diri. Sifat bila nama itu membawa kepada makna sifat. Jadi menurut tinjauan pertama, Allah itu adalah alam. Nama-nama Allah itu adalah alam. Ia menunjuk kepada zat yang satu, yakni Allah. Sedangkan menurut tinjauan kedua, dia adalah wasaf, dia adalah sifat, bila merujuk kepada makna. Bila ia menunjuk kepada makna yang berbeza. Makna yang berbeza. yakni setiap nama Allah mengandungi maknanya yang tersendiri. Secara khusus umpamanya nama Allah Al-Hayyu membawa makna Allah Maha Hidup. Al-Alim membawa makna Allah Maha Mengetahui. Al-Qadir membawa makna Allah Maha Berkuasa. As-Sami membawa makna Allah yang Maha Mendengar. Itu semuanya awsaf karena dia membawa makna sifat yang berbeza. Sedangkan diri yang disifati itu tetap satu. Nah, diri yang satu itu yang dipanggil dengan alam. Nama Allah itu alam bila merujuk kepada zat yang satu. Nama-nama Allah itu adalah sifat bila dia merujuk kepada makna. Sebab antara satu sifat dengan sifat yang lain mempunyai makna yang berbeza. Mudah-mudahan boleh difahami. Lebih-lebih lagi mereka yang telah mendapat penerangan terdahulu bertahun-tahun yang lalu. Bagi mereka yang setelah mempelajari, ini hanya pengulangan saja. Dan Ustaz juga yakin berapa banyak yang sudah lupa dengan penjelasan dulu setahun yang lalu. Begitulah sifat manusia. Itu sebabnya ada pepatah Melayu, dia sangat sesuai dengan kehendak Islam. Lancar kaji karena diulang. Bila diulang, akhirnya kita ingat selalu. Itu sebabnya ayat pertama yang diturunkan oleh Allah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam.
Iqra disebut berkali-kali. Ini memberi isyarat ingin melekat di otak, di minda, membaca jangan sekali. Ulang, ulang, ulang. Ustaz bukanlah orang yang hebat. Cuma kelebihan Ustaz suka mengulang. Coba tengok di dalam ceramah. Perkara yang sama kadang-kadang diulang berkali-kali. Apalagi Ustaz tahu studentnya tidak muda lagi. Banyak dari kalangan lansia, mereka yang sudah lanjut usia. Mudah-mudahan pengulangan ini tidak membosankan. Prinsipnya itu. Okey. Jadi ringkasnya, nama-nama Allah itu adalah alam bila merujuk kepada nama yang satu, zat yang satu, yakni Allah. Dia dipanggil alam. Tetapi nama-nama Allah itu bila merujuk kepada sifat, kepada maknanya, maka dia dipanggil sifat. Ustaz buat contoh. Zat lain, sifat lain. Ustaz buat contoh. Haji Muhammad Yasin, ayah Ustaz, selalu orang panggil, dia orang yang pemurah, dia orang yang penyabar, dia orang yang dermawan, dia orang yang suka menolong orang lain. Dia penyabar, dia pemurah. Dia suka menghubungkan silaturahim. Ini adalah sifat. Dia pemurah, dia dermawan, dia suka menghubungkan silaturahim. Ini sifat. Ada berapa sifat? 3. Betul tak? Orangnya seorang. Haji Muhammad Yasin. Haji Muhammad Yasin tu alam. Haji Muhammad Yasin tu zat. Zat tetap satu. Sifat boleh banyak. Hadirin dan hadirat, Allah ada berapa nama yang kita perlu tahu untuk melayakkan kita masuk syurga? Ada berapa? 99. Rasul yang sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, menjaganya, dia layak masuk syurga. Makna memeliharanya, hitung dalam jumlah 99. Yang kedua, makna siapa meliharanya, pahami maknanya satu demi satu. Al-Hayyu, Maha Hidup. Beza dengan As-Sami, Maha Mendengar. Beza dengan Al-Alim, Maha Mengetahui. Beza dengan Ar-Rahman. Beza dengan Al-Ghafur. Beza dengan Ar-Razzaq. Pahami maknanya. Itu sebabnya mempelajari Al-Asma'ul Husna ini wajib untuk melayakkan kita masuk ke syurga. Dan yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan nama-nama tersebut sesuai dengan ayat walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah memiliki al-asmaul husna. Oleh sebab itu berdoalah kepadanya dengan menggunakan nama-nama tersebut. Nah, kita telah bahas dalam bab tawassul masyru'. Sebelum memohon umpamanya minta dilindungi daripada kesembuhan, ya Syafi, ya Syafi, Ishfi, A, B, C, D. Sembuhkanlah A, B, C, D. Panggil dulu ya Syafi. Ya Qadir, ya Ghafur, ya Sami, ya Alim. Boleh. Sebut banyak-banyak nama Allah sebelum meminta. Itu namanya tawassul masyru'. Tawassul masyru' ada 4 macam.
Sila ulang kaji video sebelum ini. Jadi Allah Subhanahu wa taala Al-Asmaul Husna, di antara kaedah mempelajari Al-Asmaul Husna, Al-Asmaul Husna itu alam. Bila merujuk kepada zat Allah yang satu. Tapi Al-Asmaul Husna dia membawa makna sifat bila dia merujuk kepada makna yang berbeza. Allah Maha Esa. Allah itu satu. Dia itu Esa. Allah Maha mendengar. Dah dua dah sifatnya. Allah Maha berkuasa. Tiga. Allah Maha mengetahui. Empat. Allah Maha mendengar. Lima. Allah. Itu sebabnya kita pernah sebut sebelum ini. Di dalam Al-Asma'ul Husna saja terdapat berapa sifat? Terdapat 99 sifat. Sebab kaedah menyebut. Nanti kita akan jumpa kaedah itu. Di dalam semua nama Allah pasti terdapat sifat Allah. Mustahil Allah memberi namanya dengan nama tertentu lalu dia tidak memiliki sifat yang terdapat di dalam nama tersebut. Contoh mudah. Allah menamakan dirinya Al-Hayyu. Mestilah dia ada sifat hayat, hidup. Takkan dia mati? Kalau Allah menamakan dirinya Al-Alim, mestilah dia ada ilmu. Mustahil dia bodoh, jahil. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Qawi, Maha Kuat, mustahil Allah lemah. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, mestilah ada sifat yang bernama kalam. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil kalamullah. Mustahil Allah bisu. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha melihat, mustahil Allah buta. Tolong jawab sekali lagi. Dengan jujur. Di dalam Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang 99. Di situ saja ada berapa sifat Allah? Jawabnya, 99 pula lah sifat Allah. Di dalam nama-namanya yang 99. Lalu mengapa anda batasi hanya 20 sifat Allah yang wajib diketahui? Tak usah jawab. Ustaz hanya tanya saja. Walaupun 20 sifat itu memang sifat Allah, di mana 79 sifat lagi awak buang? Awak rasa tidak perlu tahu? Kaedah ini menyatakan sikap itu salah. Pandai buat satu hadis pula, siapa yang tak hafal sifat 20, salatnya tak diterima oleh Allah. Dari mana datangnya hadis itu? Ini yang Ustaz rasa mempelajari kaedah ini sangat perlu. Kalau tadi yang pertama kaedahnya semua nama Allah adalah baik belaka. Itu agak mudah memahaminya. Tapi nama-nama Allah kadang-kadang alam, kadang-kadang sifat. Nah, alam bila merujuk kepada zat yang satu. Tapi sifat bila membawa kepada makna yang berbeza antara satu sifat dengan sifat yang lain yang tersirat di dalam nama-nama tersebut. A, orangnya pemurah. A, orangnya pemalu. A, orangnya ramah.
tetap satu. Pemurah, ramah, dan. Malah satu-satu orang barangkali mempunyai sifat terpuji sampai 10 sifat terpuji. Dialah ini. Yang dia itu satu. Nah, bila merujuk kepada Allah Azza wa Jalla, Al-Asma'ul Husna itu, dia dipanggil alam. Tapi bila Al-Asma'ul Husna dilihat dari sudut sifat, maka dia dipanggil Awsaf. Awsaf itu jamak dari sifat. Lebih kurang begitulah pembahasan yang terdapat pada kaedah yang kedua ini. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ada golongan yang mendakwa kononnya Allah itu ada zat tapi tidak ada sifat. Ada. Itulah dia golongan Mu'tazilah. Orang yang menggunakan akal semata, tidak merujuk kepada nas. Apa kata mereka? Berdasarkan ketetapan di atas, maka nyatalah kesesatan Ahlut Ta'til. Lihat muka surat 30. Ahlut Ta'til maknanya golongan yang menafikan sifat-sifat Allah yang terkandung pada setiap nama Allah. Apakah mereka mendakwa Allah tidak mendengar? Tidak. Mereka yakin Allah mendengar. Apakah mereka mendakwa Allah tidak melihat? Tidak. Mereka yakin Allah melihat. Allah berkata-kata. Cuma kata mereka, ini dia. Innallaha sami'un bila sama'. Sesungguhnya Allah Maha mendengar tetapi tanpa sifat mendengar. Innallaha basirun bila basar. Sesungguhnya Allah melihat tanpa sifat melihat. Innallaha azizun bila izzah. Allah Maha perkasa tanpa sifat keperkasaan dan lain-lain. Ini golongan Ahlut Ta'til. Ustaz jelaskan dulu. Kata mereka Allah mendengar, Allah melihat, Allah perkasa. Tapi Allah melihat bukan dengan sifat melihat. Allah mendengar bukan dengan sifat melihat. Sebab kata mereka, Allah mendengar dengan zatnya, bukan dengan sifat. Sebab bila kita mendakwa Allah ada zat dan Allah ada sifat, bermakna kita telah menduakan Allah. Allah ada Allah zat dan Allah ada Allah sifat. Itu sebabnya perlu kita tahu ada kaedah yang kedua. Nama-nama Allah itu dari satu sisi dipanggil alam, dari sisi yang lain nama-nama Allah dipanggil awsaf. Yes, itu dia. Mereka percaya Allah berkuasa. Allah berkuasa dengan zatnya bukan dengan sifatnya, kata mereka. Allah mendengar dengan zatnya bukan dengan sifatnya. Dengan kata lain, itu sebabnya ada sebut Innallaha sami'un bila sama'. Allah itu mendengar tanpa sifat mendengar. Boleh diterima tak panduan atau pandangan seperti ini? Tak boleh diterima. Macam yang kita sebutkan tadi. Ada blog, ada whiteboard
whiteboard, papan putih. Ada blackboard. Board itu zat. Black, white, grey, green, itu semuanya sifat yang mendatang. Zatnya tetap itu juga. Jadi nama-nama Allah bila disebut bila dimaksudkan dengan alam adalah zat yang satu, iaitu lafzul jalalah Allah. Tapi nama-nama Allah al-asma'ul husna adalah awsaf bila ditinjau dari sudut makna-maknanya. Kononnya Allah mendengar dengan zatnya. Tidak, bagi kita Allah mendengar dengan sifatnya. Itu sebabnya pendapat yang betul dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Mereka membuat dakwaan demikian dengan alasan kononnya jika kita sabitkan, tetapkan adanya sifat-sifat pada zat Allah, maka itu bermakna Allah berbilang-bilang pula zatnya. Dan sudah pasti hujah atau alasan seperti ini tidak boleh diterima, sama ada menurut dalil samai, dalil yang kita dengar dari ayat Quran, atau dalil akli, logika, atau akal yang sejahtera. Pemurah, pemaaf, dermawan, tetap satu. Kita tidak katakan ketiga-tiga sifat itu ada pada tiga orang. Dah. Itu contoh mudah. Jadi dalil samai sangat banyak. Antara lain ayat ini. Inna batasya rabbika lasyadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Wa huwal ghafurul wadud. Dzul arsyil majid. Fa'alun lima yurid. Sesungguhnya azab Tuhanmu benar-benar keras. Sesungguhnya dialah yang mencipta makhluk daripada permulaan dan menghidupkannya kembali. Dialah yang maha pengampun lagi maha pengasih, yang mempunyai arash, yang maha mulia, maha kuasa berbuat yang dikehendaki, apa yang dia kehendaki. Apakah yang disifati, yakni Allah itu berbilang-bilang? Tak. Ini contoh cantik. Di dalam ayat-ayat ini Allah mensifati dirinya dengan bermacam-macam sifat. Sedangkan zat yang disifati tetap satu, yakni Allah yang Maha Esa. Dan berbilang-bilang sifat tidak sama sekali menunjukkan berbilang-bilang pula zatnya. Demikian juga menurut dalil akli, akal yang sejahtera, bahwa adanya beberapa sifat tidak semestinya menunjukkan zat yang berbeza, sehingga mendakwa kononnya zatnya mesti berbilang. Mereka gunakan logik. Tapi tidak logik. Mereka kata itu menurut akal. Tapi orang yang berakal sejahtera, dia tidak akan kata macam itu. Itu dalil orang yang jahil. Ini yang Ustaz maksudkan. Ada sebahagian umat Islam yang mengenal Allah dengan cara yang tidak betul, yang cara batil. Karena apa tadi? Karena sifat ta'assub dan fanatik pada tuan guru. Karena sifat yang terlalu menyanjung tuan guru. Bahaya juga sifat itu. Ingat, sebab pertama terjadi syirik di atas muka bumi adalah sifat yang terlalu ta'assub kepada alim ulama. Zaman silam, sama Nabi Nuh lagi. Ustaz bimbang, perkara yang sama akan muncul lagi. Sebab iblis tak mati lagi. Sebab iblis sudah diizinkan oleh Allah dan Allah kabulkan permintaannya untuk hidup sampai kiamat. Iblis yang sama akan menggoda anak cucu Adam. Nama-nama Allah
Al-asma dia adalah jamak daripada singularnya isim. Nama-nama Allah mempunyai ciri-ciri khas yang dengannya ia menjadi berbeza dengan af'al, perbuatan-perbuatan Allah. Yang singularnya fi'il. Ahruf yang singularnya huruf. Untuk pengetahuan jamaah, kalimat dalam bahasa Arab 3 saja. Perkataan dalam bahasa Arab 3 jenis sahaja. Tidak ada 4-nya. Pertama namanya isim, nama, noun, rumah, masjid, sekolah. Ada namanya fi'il, verb, makan, minum, pergi, melihat, mencipta. Itu kata kerja, fi'il, jamaknya af'al. Dan satu lagi, ahruf, jamak dari huruf. Min, daripadanya. Fauqa, yang maknanya di atas. Tahta, di bawah. Amama, di hadapan. Khalfa, di belakang. Bi, dengan makna dengan. Bismillah. Bi, itu semuanya huruf. Pertama-tama bila belajar bahasa Arab, guru bahasa Arab akan ajar ini. Jadi sebenarnya bahasa Arab ini mudah saja. 3 saja. Bila mahir ini, akan mahirlah. Noun, kata benda, kata benda. Fi'il, kata kerja. Dan huruf. Tapi, ada tapinya. Isim pula, dia ada berpuluh-puluh jenis isim. Fi'il pula, paling kurang, ada 3. Mudhari, madhi, dan amar. Ada past tense, ada present tense, macam English. Bahasa Melayu tak ada itu. Ahruf pula, ada berpuluh-puluh. Pecahan itu yang setengah orang kata agak rumit. Perlu kepada pendalaman. Perlu kepada kajian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita hanya hendak bahas sekarang ini, berhubung kita membahas tentang al-asma'ul husna. Asma' itu jamak dari isim. Isim dalam bahasa Arab ada beberapa ciri-ciri khas. Pertama sekali, dia boleh menerima alif lam di hadapannya. Baitun, rumah. Boleh dipanggil al-baitu. Al-masjidu. Al-madrasatu. Qalamun, ini noun, pen. Al-qalamu. Fi'il tak boleh. Daraba, memukul. Tak boleh. Ad-daraba, tak boleh. Zahaba, pergi. Az-zahaba, tak boleh. Kecuali zahab dengan makna noun. Az-zahab dengan makna mas, itu lain. Zahaba dengan makna pergi, itu kata kerja, tak boleh tambah alif lam di depannya. Syariba, asyariba, tak boleh. Ustaz buat contoh di sini. Sabbihisma rabbikal a'la. A'la itu adalah nama Allah yang maha tinggi. Itu sebabnya ada alif lam, al-a'la. Yang kedua, dia boleh dimasuki tanwin. Masjidun, baitun, madrasatun. Sama dengan salamun qawlam mir rabbir rahim. Ada tanwin pada salamun. Begitu juga dia boleh diawali dengan ya.
Ya nida namanya, yaitu ya dengan makna panggilan, wahai dalam bahasa kita. Itu sebabnya hayyun qayyum, boleh kita panggil Allah dengan ya hayyu ya qayyum. Tapi ya darab, ya zahab, ya akal, ya syarab, kata-kata kerja tak boleh ada ya di depannya. Itu ciri-ciri khas. Selain itu, dia boleh dimasuki huruf jar. Huruf jar maknanya huruf tadi. Fi, bi, amama, fi nafsi, dalam diriku. Alal maktab. Al-maktab itu meja. Ala, di atas meja. Fauqal maktab, under table. Bawah meja. Itu dia boleh dimasuki oleh huruf atau diawali oleh huruf. Tapi fi'il tak boleh macam itu. Okeylah, kita tidak belajar bahasa Arab, cuma sekedar penerangan. Boleh kita tambah satu lagi? Yang satu lagi, yang ketiga ni pendek saja. Boleh. Sesuai dengan janji. Untuk membolehkan minggu hadapan kita tambah 3 lagi. Supaya genap kaedah nama-nama Allah ada 6. Okey. Ini agak mudah tapi susah juga. Tapi tidaklah susah. Mana tak susah mana pun bila kita faham. Ingat ya, semua kita ingin jadi orang yang baik. Kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, ciri-ciri orang baik itu, bila Allah berkehendak untuk jadikan dia orang baik, dia ada ciri-cirinya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu jadi orang baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya mengapa majlis kita ini Ustaz namakan dengan majlis Tafaqquh fid din. Tertera di belakang itu. Tafaqquh fid din. Majlis mendalami selok-belok agama. Majlis Tafaqquh fid din, majlis iaitu majlis seperti ini, pertemuan tafaqquh, pemahaman, fi, dalam, ad-din, agama. Literal translationnya iaitu majlis mendalami selok-belok agama. Kita bahas tentang Asmaul Husna, kita bahas tentang tafsir Al-Quran, hadis Nabi, cara ibadat, akhlak dan lain-lain. Ustaz ulang sekali lagi hadis sahih. Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya kita yang suka menghadiri majlis semacam ini, itu satu isyarat bahawa Allah ingin jadi kata orang yang baik-baik. Tapi sebaliknya, walaupun kita ajak kawan-kawan kita, share dengan kawan-kawan kita, mereka tak peduli, lihat sangat untuk hadir majlis ilmu. Tapi banyak masa untuk dibuang ke tempat yang tak berfaedah. Itu satu pertanda tidak baik. Barangkali Allah tidak ingin jadikan dia orang baik. Na'udzubillah min dzalik. Baik, kita boleh memahami dengan mudah insya-Allah. Ustaz coba jelaskan. Nama-nama Allah itu muta'addi. Nama-nama Allah muta'addi mengandungi 3 perkara.
Apa mutaaddi, Pak Ustaz? Pecahan fi'il kata kerja ada namanya mutaaddi, ada namanya lazim. Ini mula kita luaskan sedikit pemahaman bahasa Arab kita. Sebenarnya dalam bahasa kita, kita pun dah tahu, pun ada. Mutaaddi maknanya bila fi'il tersebut memerlukan kepada objek. Bila perbuatan-perbuatan tersebut tidak memerlukan objek, namanya lazim. Tadi malam saya tidur jam 11 malam. Tidur kata kerja juga, tapi dia lazim, tidak memerlukan objek. Berbeza dengan saya menidurkan cucu. Cucu objek yang ditidurkan. Allah mencipta. Ada tak objeknya? Ada. Yang dicipta itu namanya makhluk. Binatang ke, tumbuh-tumbuhan ke, manusia ke, jin ke, malaikat, langit ke, bumi ke, itu objek. Semua kata kerja yang memerlukan kepada objek dipanggil mutaaddi. Ustaz naik tangga. Ustaz kerja sendiri, naik tangga. Dia tidak memerlukan kepada objek. Kalau Ustaz menaikkan tangga itu ke shilling, menaikkan, dia memerlukan objek. Ustaz menaikkan tangga. Tangga itu diangkat untuk dinaikkan ke tempat yang lebih tinggi. Itu namanya mutaaddi. Kalau naik tangga, itu lazim. Dia tidak perlu pada objek. Ustaz makan nasi. Makan itu mutaaddi sebab dia memerlukan objek, iaitu makan sesuatu. Ustaz minum, ada sesuatu yang diminum. Okey, itu penjelasan singkat dulu. Nah, bila nama Allah itu mengandung sifat yang mutaaddi, nama-nama Allah yang mutaaddi mengandungi 3 perkara. Beza dengan yang tidak mutaaddi. Di sini digunakan istilah tidak mutaaddi. Pertama, lihat sedikit. Jika nama-nama Allah itu mengandungi objek atau tidak mengandungi objek, maka nama-nama Allah terbagi kepada 2 jenis. Nama-nama Allah terbagi kepada 2 jenis. Pertama, nama-nama yang mengandungi sifat mutaaddi. Ustaz telah contoh tadi. Ustaz makan nasi. Ustaz minum orange juice. Ustaz makan apple. Mutaaddi. Ustaz tidur. Ustaz naik lift. Ustaz itu ghairu mutaaddi karena tidak ada objek. Nah sekarang, jika nama-nama Allah itu mengandung sifat mutaaddi, yakni sifat yang memerlukan objek, maka nama-nama tersebut akan mengandungi 3 perkara. Nah ini dia yang namanya kaedah.
Bila nama-nama Allah itu mengandung sifat mutaaddi yang memerlukan objek, maka nama-nama Allah tersebut mengandungi 3 perkara. Apa dia 3 perkara? Pertama, sabitlah, tetaplah sebagai nama dari nama-nama Allah. Nama pun Al-Asma'ul Husna. Sudah tentulah itu nama Allah. Umpamanya Al-Basir. Betul tak Al-Basir itu adalah salah satu dari nama Allah? Yes. Yang kedua, sabitlah di dalamnya terdapat sifat bagi Allah. Al-Basir, Maha melihat, itu nama Allah. Yang kedua, mestilah ada sifat basar di dalamnya. Basar maknanya melihat. Tadi kita dah sebut, di dalam setiap nama Allah pasti ada sifat Allah. Yang ketiga, ini yang ketiga. Ini yang lagi mustahab. Sabitlah hukum yang ditunjukinya. Apa hukum yang ditunjuki oleh nama itu? Allah melihat apa saja. Tak ada satu pun yang tersembunyi. Walau gelap macam mana pun Allah nampak. Allah melihat sampai ke lubuk hatimu. Di luar tak nampak. Itu hukum yang terkandung di dalam nama Basir. Ada 3. Contoh lain, ini As-Sami'. Apa makna As-Sami'? Maha mendengar. Hukum yang terdapat di dalamnya ada 3. Pertama sekali, As-Sami' itu adalah nama Allah. Betul tak? Betul. Yang kedua, mesti di dalam nama Allah As-Sami' ada sifat Allah Sama'. Dah 2. Apa hukum yang terkandung di dalam As-Sami'? Ini dia. Sabitlah, tetaplah, yakinilah adanya hukum yang ditunjuki oleh nama dan sifat tersebut. Sama ada Sami', nama, sama sifat, mesti tidak boleh tidak. Bahwa sesungguhnya Allah mendengar yang sir, perlahan, dan najwa, bisikan. Dari kata najwa timbul munajat, berbisik-bisik. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Mujadilah ayat 1. Coba tengok. Semua yang Ustaz bahas ada ayat Qur'annya, ada hadisnya. Membuat kita menjadi yakin dan mantap. Itu sebabnya orang yang faham bahwa Allah As-Sami', dia tidak akan mengumpat orang. Walaupun orang yang diumpat tak tahu. Walau bagaimanapun perlahannya dia bisik di telinga kawannya. Oh, si Fulan tu begini, begini, begini. Betul? Si Fulan tak dengar? Awak kira Allah tak dengar ke? Ini gunanya kita faham kaedah-kaedah ini. Di sinilah rahasianya mengapa para ulama sepakat mengatakan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar. Allah berfirman, Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan wanita
yang mengajukan gugatan terhadap kamu, yang telah mengajukan gugutan kepada kamu tentang suaminya dan mengadukan halnya kepada Allah. Dia bukan saja mengadu, ya Rasulullah, suami saya tak sara hidup saya, tak kasih belanja. Saya dan anak-anak tak kasih belanja. Suami pula kaki pukul, panas barang. Ini namanya dia mengadu kepada Rasul. Pada masa yang sama dia juga mengadu pada Allah, ya Rabb, suamiku ini. Allah kata, Sami Allah. Sesungguhnya Allah mendengar. Walaupun suaminya tak mendengar. Isteri mengadu kepada Rasul dibolehkan dalam hal ini. Karena dia telah dizalimi oleh suaminya. Itu sebabnya kata Imam An-Nawawi, ada 6 tempat yang kita boleh menceritakan aib seseorang. Antara lain, bila kita minta panduan dari mufti, dari tuan qadhi, dari para hakim yang boleh memberi kita nasihat. Bukan untuk disebar-sebarkan. Boleh hukum. Itu bukan mengumpat yang haram. Itu menceritakan aib dan tidak berdosa. Ustaz buat contoh. Hindun, isteri Abu Sufyan, mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, Abu Sufyan itu kedekutnya, na'udzubillah. Dia tidak kasih belanja dapur. Tahu-tahu tidak makan. Lalu saya ambil duitnya untuk beri makanan. Untuk saya, untuk dia juga, untuk anak-anak juga. Nabi SAW hanya jawab, ambillah Hindun duit Abu Sufyan kalau memang macam itu sifatnya, secukupnya. Ia membawa makna jangan ambil lebih-lebih. Dia juga membawa makna boleh mengambil duit suami. Andai kata tangkai jering, kedekut. Sebab itu memang hak isteri. Kata ulama hadis, Nabi tidak menegur sifat dan sikap Hindun menceritakan aib suaminya kepada Nabi karena ingin mendapat fatwa. Boleh atau tidak saya ambil duitnya tanpa izinnya. Kata Nabi, ambillah secukupnya. Nabi tidak menyebut, kau telah sebut aib suamimu. Nabi tak sebut. Sedangkan kaedah menyebut, haram bagi Nabi berdiam diri ketika seseorang memerlukan jawapan. Dengan Nabi tidak marahi Hindun, maknanya perbuatan itu boleh. Ini yang dipanggil dengan takrir. Sunnah takrir. Sunnah kan ada 3, sunnah perbuatan, sunnah ucapan, dan sunnah takrir. Nah, setelah mendengar ini, bapa-bapa, pertama jangan bakhil, jangan lokek. Dan bila duit ternyata diambil oleh isteri karena tidak suka bagi saraan hidup, jangan salahkan. Kalau isteri sampai mengadu kepada mufti, kepada tuan qadhi, bahwa dia telah didera, dipukul, dan lain-lain, jangan salahkan. Sebab itu hukumnya boleh dalam Islam. Kita akan dapat pembelajaran ini nanti insya-Allah dalam salah satu topik dalam kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. 6 tempat yang kita boleh menceritakan aib seseorang, tapi dengan syarat pada orang-orang tertentu untuk mendapat fatwa. Dia bukan mengumpat yang berdosa.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tetapi ini terakhir. Adapun nama-nama Allah yang tidak menunjukkan mutaaddi, yakni sifat yang tidak memerlukan objek, maka nama-nama tersebut hanya mengandungi dua perkara, bukan tiga. Pertama, sabit atau tetap, ia sebagai nama dari nama-nama Allah. Yang kedua, tetap di dalam nama itu ada sifat Allah. Dua saja. Contoh, Al-Hayyu. Allah punya nama Al-Hayyu. Sabit. Al-Hayyu itu nama bagi Allah. Dan yang kedua, sabit. Di dalam nama Allah Al-Hayyu ada sifat hayat. Dia tidak ada yang ketiga. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini baru 3 kaedah. Ustaz yakin bila pembahasan hanya 3 saja kita boleh faham, tapi besar kemungkinan kita tidak boleh faham bila kita paksakan pertemuan pagi ini sampai 6 kaedah. Jadi 3 bakinya kita akan bahas minggu hadapan, insya-Allah. Insya-Allah. Hadirin dan hadirat, berikut ini kita akan jawab soalan yang terdapat di dalam Facebook.